Kurhula. Kurhula. Hi vona vamakhelwani na vona va yi nghena nyimpi leyi, mara va lwa nyimpi ya moya vamakhelwani. Kurhula. Loko va ndzawuta va nga twi munhu, va fona va ku, Sesi Tinyiko, a hi twi munhu hala kaya, ku endleka yini? Kurhula. Ni te nhlokomhaka ya mina yi ri vun'we bya Vukreste, vun'we bya vutomi, vun'we bya vumunhu, vun'we bya ku hanyeka. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Va ri un'wana na un'wanyana a nga tshuki a hlayisa leswi nga swa yena ntsena. I khome yini wena swa wena ntsena? Swi ta ku pfuna na mundzuku ku rhula. Leswi i nga swi khoma swa wena swi khome na vutomi na? Kumbe swo khoma swa hala handle i kota ku tola mafurha ya ku nun'hwela loko hi hindza la kusuhi na hina hi ku wa nun'hwela ku rhula. Loko a ha ri xikolweni loko hi ri le ka morning devotion nampundzu a ni ri hi ta hi ti totini nyana se xifanta xin'wana loko xi tshunga xi ku bacon green mi hindla tinhongani. Ku rhula ku ve ku rhula. Mi ni twa kahle, a ni nyenyi ku vanhu va basa. Vanhu va fanele va basa. Ku rhula. Xikwembu xi ri xi endle munhu hi xifaniso xa xona, a languteka munhu loyi a base, a tiphine, a languteki, a amukeleki munhu loyi evanhwini. Loko Xikwembu xi n'wi vona na vanhu va n'wi vona, va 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 twa va vona Xikwembu mutswari wa vona. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Ku rhula. Se va ri un'wana na un'wanyani u nga tshuki u endla swilo leswi swi vuyerisaka wena ntsena. Ku rhula. U nga hlayisi leswi nga swa wena ntsena, hlayisa na swa van'wani. Se hi vone vamakhelwani va hlayisa mhani, hi vone vatukulu va hlayisa kokwani, hi vone vana va teka xiphemu, hi vone ndyangu wa ka Mathebula, hi vona ndyangu wa ka Ndlopfu wu hlengela nyimpi leyi. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Se hi lava ta mi byela hina tanihi kereke ku lexi swi nga hetelelaka swi endleka a hi xihoxo xa n'wina. Mi nga tinghenisi nandzwini wolowo. A hi xihoxo xa n'wina. A swi ri above your intelligence. A swi ri above your knowledge. Ku rhula. A swi nga ha lavi n'wina ku vutomi bya famba munhwini na ku bya nghena. A ku na munhu na wun'we ehansi ka ndzhuti wa dyambu a nga na matimba ya swona. Swi khome hi wun'we ntsena. Ku rhula. Hi ya swi tiva ku vutomi lebyi ni byi chela kwini, njhani, hi mpimo wini, vutomi lebyi ni byi teka rini, nkarhi muni, njhani, hi xiyimo xini, hi yena a ri yexe. Ofisi ya kona yi hava clerk. Loko yi ri na nyangwa a yi na makhiya. Ku rhula. Loko a huma i huma na makhiya, a ku ngheni un'wani. Hi ku loko a yo va na na clerk yi va na makhiya, siku rin'wana a ni ta ku ni ya ku kukuleni, loko ni kukula ni karhi ni phendla-phendla, loko ni ku i ni kuma xiphephani xi ku ku sale 2 minutes ku i famba n'wana Xizedani. Ku rhula. Ni nga ha wu khomi nkukulu. Ku rhula. Va ene ntiyiso phela hi woho wolowo nongonoko wa ku ha famba wu kona wu tshama wu tsariwile a va wu decide hi nkarhi wolowo loko i ta la misaveni wu va wu tsariwile ku i te rini u te njhani ivile u ta famba rini i fambisa ku yini wu kona. Ku rhula yo ka yi nga fani oh, kambe hina va ka masipala la ku rhula e a wu fambi a wu fani na ti-I_D_P nongonoko wa ku famba misaveni kusuka lembe ro karhi ta ndla xikontiri xa ku ya kwihi. Lembe ro karhi hi ta nghenisa gezi kwini, swa ku ya kwini. Tikhampani tin'wana ti ku hayi, va ka Mercedes va ku hayi, va ka Volkswagen va hi tlula, mo na hina hi modify leya hina he yi va xitludlanyana, yi caca Mercedes. Ku rhula ku ve na hina. A swi fani, a swi fani. Swi xiswoxe leswi, swi hlawulekise, swi xiswoxe, swi fambisa swesweleswe. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Va ri kambe a hlayise ni swa van'wani. Mi va ni ku anakanya loku nga ni ku loku nga ri loku loku ingi ku ri ka Yesu Kreste, loyi hambi a ri xivumbeko xa Xikwembu, a nga anakanyangi ku tiyisa ku fana ka yena na Xikwembu. Ku rhula swi vula ku titsongahata leswi. Yesu a nga fikanga ku xikolokolo, phela mina eyi a ni wa misava leyi, phela mina a ni wa nyama, me ni ta ni huma tilweni xidzi. Ku rhula. Se loko mi nga ni yingisi, loko mi nga ni yingisi ni to dlaya. Ku rhula. Loko mi nga endli leswi ni swi lavaka, heyi na me ni to onha swa wena, a nga ndlangi swona. I fika ku hawa hi vana va Xikwembu hinkwerhu, we swi twisisaku ni landze. Ku rhula. We swi twisisaku hanya ehansi ka vutomi bya mina, a ku leriseni ka mina, na mina ni ta va wa wena. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Ku rhula a ku ve na yena. Xikwembu loko xi vulavula na vana va Israyele, xi ri, Vonani, ni Xikwembu lexo sungula, ni Xikwembu lexi a xi ri kona, ni Xikwembu lexi nga kona, ni Xikwembu lexi nga ta va kona hilaha ku nga heriki. Ku rhula. Va byela Muxe loko va n'wi rhuma eka Faro, u ri, Hey, Faro xigevenga! Va ku, He wena, a nga tluli mina. Se na n'wina hi lava ku mi byela swesweleswo, vana va mhani, Xikwembu xi kona lexi nga tsandzeki hi nchumu. Xikwembu xi kona lexi nga mi kotisa ku hlayisa mhani mi ri kule na vona. Xikwembu xi kona lexi nga mi endla ku mi hlawula munhu loyi a hlayisa mhani hambiloko mi nga ri kusuhani, mara mi eneteka. Ku rhula. Va khenseni mhani lavaya. Ku rhula. Va tirhe ntirho wu kulukumba ngopfu. I ntiyiso ku hlayisa muvabyi i ntirho wun'wanyana wu kulukumba ngopfu. Ku rhula. Ndzi ni n'wi hlayisa na mina a ni hindza hi ku leha mara a nga vulavuli. Ku rhula. Mara a hleketa ku tlula mina. Loko ni n'wi swekela vuswa ni n'wi phamela a nga dyi o tlovatlovanyana a tshika. Loko ni humanyana ni famba a landza lebyiya bya mina a fika byi dya fu. A hleketa ku swi vula ku hala ka lebyiya byakwe ni chele swin'wana. Ku rhula. Se ivi na me a ni tlharihisa ni hamba ni tata lebyiya bya mina. Ku rhula. Loko ni heta ku sweka ni nga ha n'wi nyiki ni no teka ni ya veka ni huma ni famba hi vomu. Loko ni vuya ni kuma dyondzelo leyi hetile ni ku dangi wa hanya we hosi. Loko ni tshama na yena ni tshama na muvabyi la nga dya a nga xurha. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Se na n'wina a mi tshama mi karhi mi swi tiva ku mhani va na muhlayisi va dyile va xurhile. Se hina hi tele ku vulavula na n'wina hi tsalwa leri ra Vaefesa ku ri kunene hi tele ku ta mi chavelela. Hi tele ku ta mi chavelela hi rirhandzu. Hi tele ku ta mi chavelela hi tintswalo. Hi tele ku ta mi chavelela hi ku titsongahata. Hi tele ku ta mi chavelela hayi hi swa hina ntsena. Timhaka leta Vukreste ti nga vuyerisi hina ntsena, na n'we a ti mi vuyeri, a ti mi vuyerisi. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Ku rhula. Ene Vukreste lebyi hi nga byi teki byi ri bya hina ntsena, na n'wina a byi vi ni bya n'wina, na n'wina byi va bya n'wina, na n'wina byi va bya n'wina, ku fika emakun'wini ya misava. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Mufambisi wa ntirho va vulavule hi nkarhi. Loko ku ri na xiyimo lexi ni nga sensitive ngopfu hi xona, hi lexi xa ku riha, ku rhula. Ku loko yi ri mali yo riha ni hava, ma ni vona? N'we mi ngo hleketa ingaku ni. Mi vona makhwirinyana lawa, a ku na nchumu, a ti voni ku rhula ku ve na yena. Se hi nga heteli vanhu nkarhi, i chumayerile, hina hi vurile leswi a hi fanele hi ta hi ta swi vula. Swi khomeni vana, mi sala mi khomana, mi nga ndli ku nga vi na swa tinyiko a ri yexe, a ku ri swa hina hi ri vana, a ku ri swa hina hi ri vatukulu, a ku ri swa hina hi ri vapapantsongo, a ku ri swa hina hi ri vapapamkhulu, a ku ri swa hina hi ri hinkwerhu. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Eku heteleleni, loko a vula i ri, Loko mi endla leswi ni swi lavaka, a ku nga pfumali munhu wa yindlu leyi evuton'wini kumbe exitulwini xa ndyangu lowa ka Mathe hilaha ku nga heriki. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. A hi nga kumi tigede mundzuku ti pfariwile ku nga ha ri na munhu laha. A ni ri na botinyana, a ni swi tivi ku hi leswi a nga ni tolovela na. Ku rhula. A karhi a ku, Hayi, loko mi heta laha na va byela ku laha hi le ka mina. Ku rhula. A ku, Hayi, a mi nga vileli, mi nga vileli mfundhisi. Loko ni heta laha na va landza ni va byela ku laha hi le ka mina laha. A va nga tshami kona ku tshama mina. Ku rhula ku ve na yena. Se mara na yena he hi n'wi byela ku na yena a nga swi vutli kunene. Ku rhula. A nyiketi hi n'wina. Ku rhula. Se hi marito yalawa mufambisi, ni kombela ku yima kwalani, ta vuyela hansi hi mavito manharhu. Inkomu. Ku ve na xihoxo eh aka vukosi na masipala a va kotangi ku vitaniwa haleni, so A hi swi tivi ku ri swi nga ha koteka ku va vitaniwa va ta va ta vulavula le mangcwaveni, vhele hi tiva tihosi ti nga vulavuli kona. Fanele mi nga vutisi byi mi ya mahlweni va pfala hi ya mahlweni. No, leswi vulaka hi hetile, hi ho fanele hi famba hi ya mangcwaveni, hi leswi hi nga ku a ni lava ku hindzisa swona. Ene haleni a mi hlamuselanga hi mayelana na mhani ku sweswi va tlakula hi mani ku nghena movheni na loko ku fika ku fikiwa le swi ta ndlisiwa ku yini. Ene hi famba. Mahlo ya wena ma ta ti lava, kutani u tshama ti nga ha ri kona. A nga ha vuyeli endlwini ya yena, nako ya yena a Yena a yini ni le. Hayi tana na le a ri tirhi. La tshama la henhla ka machini. Veka la n'we bava humani kwala ne. A hi veke bokisi la henhla ka machini. Veka la. I need your touch once again. Empa jwalo. Empa jwalo. Alifilwe. I need your touch. I need your touch. Once again. Once Aka lowu nkarhi hi ta kombela mfundhisi va yisa ntirho emahlweni. Mfundhisi ntirho i wa n'wina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Hi fikile hi sungula ntirho wun'wana na wun'wanyani, hi wu sungula hi xikhongelo. Ha kombela lava va kombetaka xikhongelo lexiya xa ku khisama, hi khisama hi khongela. A hi khongeleni. We hosi, hi fikile exivandleni lexi laha hi telaku ku byala miri wa n'wana wa wena. Xikwembu xa tintswalo, hi kombela ku rhangeriwa hi wena. Hi kombela wena hosi ya matimba u endla hi endla hi laha wena u leriseke ha kona. Xikwembu, hi kombela leswi hi tshembile tintswalo na rirhandzu hi vito ra n'wana wa wena Yesu Kreste. Amen. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Hi lava ku ta ka xiyenge lexi hi nga ka xona. A hi languteni tibuku ta hina lani, hi na buku ya ku sungula ya Vakorinto. Hi languta buku ya Vakorinto chapter 15 leyi ya ku ya yi hlaya le ka verse leyitsongo ya 42, hi karhi hi rhelela na yona. Nhlokomhaka yi vula tani yi ri timbhoni ta ku pfuka ka hosi. Loko yi ya le hansi ka 42 yi ku vafi va ta pfuka hi mukhuva wihi xana? Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Laha ka verse 42 yi ri swi ta va tano eku pfukeni ka vafi. Miri wu byariwa eku boleni, wu ta pfuka lowu nga boriki. Miri wu byariwa wu ri xilo lexi nga ni tingana, wu ta pfuka wu kwetsimile. Wu byariwa wu ri miri lowu nga ni swivavi, wu ta pfuka wu ri ni matimba. Wu byariwa wu ri miri wa nyama, wu ta pfuka wu ri miri wa moya. Miri wa nyama wu kona ni miri wa moya wu kona. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Xikwembu xi hi tiyisisa hi xiyimo lexi hi nga yima eka xona, ku ri hina hi tele ku byala miri wa mhani, hahani, kokwani, ntukulu, n'wana, hi swiyimo hinkwaswo leswi va hi khumbaka hi swona. Hi wu byala wu ri miri lowu vutomi kumbe moya wu nga hambana na miri, wu ri karhi wu twa ku vava, wu ri na swivavi. Mara Bibele ya vula ku ri le ka Matewu 24 ya le ka 31 yi vula tani ku ri loko va ta pfuka, va ta hlangana na yena emapapeni. Se wu ri kwalani miri lowu wu ta va wu nga ha ri wona lowu pfukaka. Xikwembu xi ta nyika moya miri wa moya lowu nga ta hlangana na moya, ivi va ya yi rindzela timhaka ta ku avanyisiwa. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na yena. Mara hina namuntlha hi byala miri wa mhani. Lowu moya wu nga hambana na wona wu ri na swivavi, wu ri na tingana, hi tindlela teteleto Xikwembu xi tiyisisaka hi swona. Se hi lava ku vula tani ku ri Xikwembu a xi hi pfuni and then hi byala miri lowu hi ku rhula, se va ta va va karhi va hi endlisela bokisi hi ndlela yaleyo. Buku yi vula tani va ri Yehovha tsundzuka leswaku vutomi bya mina i ku huhuta ntsena mahlo ya wena ma nga ha voni ku tsaka tihlo ra laha vonaka a ri nga ha tlheli ri ndzi vona mahlo ya wena ma ta ndzi lava kutani ndzi ta va ndzi nga ha ri kona mapapa ma hangalakile ma mukile hi sweswo ni loyi a rhelelaka exivandleni xa vafi a nga ka a nga tlheli kona. A nga ha vuyeli endlwini ya yena, vuako bya yena a byi nga ha n'wi tivi. Loko swi ri tano, ndzi nga ndzi nga ka ndzi nga tipfaleli nomo, kambe ndzi ta vulavula hi gome ra mbilu ya mina, ndzi ta humesa ku bava ka moya wa mina. Loko yi ya mahlweni hala ka 14 yi ri munhu la velekiweke hi wansati u ni masiku ma nga ri mangani u xurhe makhombo wa mila ku kota xiluva kutani a tsemiwa ku kota xiluva wa hundza ku kotisa ndzhuti a nga tshami a va kona na yena loyi a n'wi langutaka kutani hi mina la ndzi yisaka emitengweni ya wena xana ku nga huma munhu wo la baseke eka munhu wa thyaka Ku nga ka ku nga humi na un'we. Loko masiku ma hlayiwile ni ntsengo wa tin'hweti wa ye ta yena, loko wu tiviwile hi wena, loko a ve u vekiwile endzilakanini wolowo, u nga ka u nga tluli. Susa mahlo ya wena eka yena, u n'wi ha nkarhi. Leswaku a tsaka. Ntombi khoma xi lexi wa ku sungula. Ntombi khoma lexiya lexi. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Xiyenge lexi hi yaku ka xona xa ku chela misava, se ha kombela vafundhisi lava nga na ripfumelo ra ku chela misava a va tshuneli haleni. Loko ni ku vafundhisi a ni vuli vafundhisi va kereke ya Ziyoni ntsena, la nga mufundhisi ripfumelo ra vufundhisi bya yena ri pfumelaka ku chela misava a va ti haleni hi ta petsa xiphemu lexiwani. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. La bukwini leyi ya Geneza yi vula tani. Yi ri u ta dya vuswa hi nyuku wa mombo ya wena u ko u tlhelela emisaveni hikuva u humesiwile eka yona hikuva u ntshuri u ta tlhelela entshurini. Ku rhula ku ve na hina. Ha ha vitanile vafundhisi lava nga na ripfumelo leri hi ya hetisa ntirho wa hina haleni. Laha bukwini ya Tinhlayo ku avanyisa ka tsevu Tinhlayo chapter 6 hi langutisa le ka verse 4 ka verse 24 na 25 na 26. Lowu i nkarhi wa ku katekisa xivandla lexi hi vekaka murisi wa hina murhandziwa wa hina. Loko u endla ndhawu u tlhela u yi nyiketa na vuhlayiseki kumbe nsirhelelo. Se na hina hi veka security, hi veka muhlayisi aka ndhawu leyi hi vekaka n'wini wa hina. Buku leyi ya Tinhlayo chapter 6 verse 24 yi ri Yehovha a ku katekise, a ku hlayise. Yehovha a hatimisele mombo wa yena, a ku endlele hi tintswalo. Yehovha a ku hundzulukele mombo wa yena, a ku nyike ku rhula. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Se hi marito yalawa hina hi le ku hetisiseni ka ku n'wina vana, vatukulu, maxaka lava mi nga ta va twa va ku va vone mhani N'wasoza eswikimini swa vanhu kumbe emitini ya vanhu va ta va va nga vuli vona. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Hina ntirho lowu hi wu endlaku lani hi le ku vekeni ka nsirhelelo wa ku ntsumbu wa mhani N'wasoza wu helele laha, ho khiya hi pfala. A ku na munhu la nga ta ku a ta pfula laha hi nga khiya kona. Xikwembu xi ta va xi wu hlayisa kwala. Xikwembu xi tiva leswaku miri wa vona wu laha, a hi wona wa ku fambisiwa wu yisiwa lomuya na lomuya, a hi wona wa ku ya tirhisiwa lomu vanhu va nge ku na lomu ku tirhisiwaka kona. Wa vona i wa ku ta wu ta vekiwa endlwini ya vona ya ku hetelela. Hi marito yalawa a hi lava ku vula swesweleswe, se va ndyangu va nga ya mahlweni va yisa ntirho emahlweni. Inkomu mufambisi. Pfunelani ta tirha hi kahlula hi heta kwa hisa. Kwala ndzhutini. Kwala ndzhutini a mbona n'we nga khoma masirha yalama. Le ku mboneni ntirho lowu haleni. Humani kwahalani a ni la ku ta ni. A ni la ku suka laha ni nga yima kona. Number one. Number one. Kama leo. Dyondza ku tsala this time Ewa yi ringeta kumbe yi pfa yi tshika. Xota yini? Oh. A ta ringani himpela u nga hembi. A to tala hi fika swi vone makumu yin'wanyana yi tlhela hala ku pfala Oh, swi vula ku leyin'wana yi kha yi basa. Okay. Ya, na ku twisisa. Hi yo yo hetelela. Ya. Ava endlisa ava endlisa swo ava endli. Hi lava le hansi ku va hlanganisa na henhla hi nga ha ni misava. Sele henhla loko yi ri Ya bara ni ana hansi la famba. Misava na hambi yo va henhla yi nga famba. A ni nga no kuna. A ta tirhisa. Ana kana voni A ku na munhu wo inana la gandla la. Hi nga va khomeleli. Yi ta ringana misava leyi. Hayi, ta ngetelela. Hi leyi ya bosana. Ya hayi ya. Vavile manana wo ntsinya, manana wa rirhandzu, hi va heleketa hi mintirho ya vona. Vavile manana wa kahle, manana wa tintswalo, hi va heleketa hi mintirho ya vona. Ayiye, hi va heleketa, hi va heleketa, ayiye, hi va heleketa hi mintirho ya vona. Ayiye, hi va heleketa. Leswiwani a problem leswi. Hi vuma 2 na vuma 1 hi mhaka ya n'wina mi tshamaka makaya. Na n'wina nkarhi wun'wani ku kuma ku nkarhi wun'wani ku ba simbi ya ta hi 9. Simbi liya loko yi ba a yi vulavuli ku ri hi ta hi 9. Hi lava ku dlaya mhaka leyi ya ku heta late. Last loko hi vulavula hi ku heta late a mi ku a ku na tipiki, tipiki hi ti lavile ti kona. Ene lexi xi nga kona xo laveka ku ri hi kahlula hi ta hi ku hisa hi ku loko hi nga hetangi a yi nge fambi phela. Na n'wina mi lava ku ri loko mi ti haleni mi fika mi lava ku khayimiwa, mina a no khayima munhu. Loko u nga swi lavi ku ta haleni ta ku tirheni swa antswa tshama kaya. I nga ti ta tshama haleni, tshama kaya. I fanele hi ta hinkwenu hi kahlula hi heta, swi nga hi pfuna ku ri hi kahlula hi heta hi ku sungula mi ku hi tipiki sweswiwani swi vonile ku ri hi mhaka ya ku ta late na van'wani ku ka mi nga ti. Ku lava ku fa mukhuva walowo i ku swilo leswi swi endla ku ri hi heta late ku ma swi vona ku ri lembe hinkwaro ra karhi ra hela la khakhani hi hlangana na xidzedze. Nkarhi wun'wani i nga kuma ku ri ku wena a wu tangi kuma ku ri na le ka wena langu ri ta hahluka, wa ha tshame hansi ka langu ri hahluka. I fanele ku ri na wena i ta hi ku ho pfunana ndhawu leyi, a ku na loyi a nga lavi ku pfuna munhu. Hambi wo hleketa ku ri kumbe ka n'wina ku na yini, a swi nge pfuni nchumu. Laha vanhu ho pfunana a ku na loyi a holaka. Ni kombela ku ri sweswo hi ta a ku celeni na khensa. Ene xin'wani na n'wina loko mi huma le gedeni mi yimela H yi huma, mi nga tletlembetani le gedeni mi lava ku rhangela H na khensa. Na mi xeweta vakhandziyi va nhlonge hinkwenu va ku huma kule na le kusuhani, maxaka ni vanghana. Ni nga rivali ku xeweta va vukosi ku nga vinyi va misava. Ku ka hi ta kota ku ta nghena laha misaveni ya vona hi kota ku tirha hi mhaka ya vona va nga kota ku hi pfumelela. Ni tlhela ni xeweta va ka Mindlopfu na van'wamindlopfu xikan'we na kereke ya ZCC na mi nkhensa ku va hi kota ku yima la mahlweni ka vanhu namuntlha hi tiya hi ndla leswi mhakeni ya ku va n'wina kha mi hi chavelela mi yimbelela hi xiyimo xa le henhla. Inkomu. Loyi a nga yima lani i N'wamaswanganyi ni karhi ni famba na mhani Ngove la tlhelo ka mina hinkwenu ri vatirhi va ka Vakhwadiba. Mo ni ku hina va ka Vakhwaliva va ka Mindlopfu ha mi rhandza mi hlawulekile. Why ni swi vula so emhakeni ya ku swa kala leswi mi nga hi endlela swona a swi talangi. Ni vula ngopfu mhakeni ya ku mi hi khome kahle. A hi vonangi ku va mi hi hlundzukela kumbe mi hi chavisa na ku hi chuta timpama kumbe ku hi kombisa ku a hi tirhangi kahle na n'wina. Na swi nkhensa emahlweni ka vanhu namuntlha inkomu swa kala. Endlani tani na le ka van'wanyana ku nga ri ka hina ntsena. Mo ni ku ni nghena sosayitini ya vakhwali va matirhelo ma yona. Sosayiti ya vakhwali va mi joyina hi 2:30 mi hakela yona n'hweti yin'wana na yin'wanyana. Yi tsarisa 14 wa vanhu endzeni ka xibukwani, wa 15 i n'winyi wa buku. Loko mi tshuka mi hlangane na khombo, vakhwali va yi mi nyika airtime ya 150 ku va mi karhi mi lunghiza nkosi. Mo ni ku vakhwali va a yi hi nghohe kumbe ku languta ku muti lowu wu ndlise ku yini. Hina va ka vakhwali va hi mi teka hinkwenu mi karhi mi fana, mi ringanana. Ni swi vula swo emhakeni ya ku vo tala va karhi va vulavula ku hayi a mi endli swona ene hi endla swona emhakeni ya ku ha swi kota ku mi tirhela. Loko munhu wa hina a lovile la a va ku a lovele kona ku hi kwini kumbe kwini vula mpfhuka hambi ku ri a Joni 2:30 liya hina va ka Vakhwaliva a hi milondzi yin'wanyani loko hi karhi hi famba hi mi landzela murhandziwa wa hina la va ka a hi siyeke a ri kona. Hi n'wi teka hi 2:30 ya liyani hi ta mi vekela yena laha hi nga twanana kona hina na n'wina. Ku fika siku na nkarhi ivi mi lunghiza mi prepare mi swi kota ivi mi vula ku mi n'wi lava rini. Hi mi nyika bokisi leri nga mi tshembisa rona ra casket. Mo ni ku namuntlha vaakatiko kumbe vayeni va ku huma kule hi ku ma karhi ma khwenutana mi ku aka mani mani a swi mi tisangi swona. Casket liya mi yi vonisaka xiswona hi yona hi mi nyikaka yona mara namuntlha vona va ndyangu va na leswi va nga swi endla aka Vakhwaliva. Hi ku ma hi phuxaphuxa mi hi didimbeta mi ku hayi aka mani a mi ndlisangi swona. Se hi kombela ku nkarhi lowu taku mahanyelo lama nga vona la mutini lowuwani swa chavisa a swi talangi swa kala. Ni swi vula so emhakeni ya ku a ni chavi ku swi vula emahlweni ka vanhu ku ni tirha hi n'wina vanhu. Laha ka Gandlanani na Maxavele ha ta hi siku ra mudende leswi swa mudende a wu fambisa swona. Ivi hi fika hi yima laha mudende a wu yima kona va ta va karhi va ta hakela. Loko mi vona movha wu karhi wu hundza mi nga chavi ku fona mi fonela ehofisini mi ku va hundze mhani, mhani va kona kaya vo lo tshama va ri mali va yi khomile a va koti ku huma. A ya hi fika hi ndhawu ta hi ku a mbyana yi nghena hi kota ku va hakerisa. A ka vakhwani va mo ni mi byela ku n'wina vakokwani mi rhumaka vana a Giyani hina ha tlokisa ka tifoni ta hina ku ndlela ku loko ku ri ku mi ndlela sweswo ku mi tlokeriwa hi mali ya n'wina 2:30 liyani mi fika mi nyika ntukulu a kaya a mi chekela. Na mina yaloyi a ni lo tshembeka ngopfu aka timhaka ta buku ya mali loko mi ni rhumile hi ku ni ta vula ni ku ni endlini ni nga endla ku MTN yi tloka nkarhi wun'wana na wun'wanyana. Mo ni ku vakhwani va hi nyika saka ra mugayu, saka xa chukele, 5 kg ya braai pack ya tibuku ta tihuku, swinkwa swa 20, masi na matlhari na fish oil, na 10 kg ya test ya rhayisi na 10 wa tihuku ta swidumbu. Swakudya leswiya mi tisa swona hi Wavumune. A ka vakhwani va endla leswi. Loko mi kotlana hi munhu mi tsarisini hinkwenu, mi n'wi tsarisini, mi longolokini, a ku na ku hina a hi mi nyiki mali. Mi longoloka mi ya ofisini mi ya teka un'wana na un'wana a teka mali ya yena, vakhwani va tlhela yi kota ku mi lahlela. Swakudya leswi a mi tisa swona hi Wavumune. Mo ni ku loko ni siya swin'wanyani mi ta ni vutisa. Inkomu. Dankie. Ditšhiwana di tla tsoga di tsamaya ao dikhutsana. Di tla tsoga di tsamaya. Ku khensa na switiviso. Dikhutsana di tla Jerry Maluleke. Oh, na mi xeweta hinkwenu vakhandli va nhlonge. Mina ni yimele ku khensa ku katsana na switiviso. Xo sungula ni ta rhanga ku khensa eka program director na kereke ya vona ya ZCC leyi loko swi humelerile va hi seketeleke ku fika namuntlha. Xa vumbirhi ni ta rhandza ku khensa eka vandyangu lava loko va twile leswaku swi humelerile hi kota ku hlangana ivi hi hlanganisa ku ze hi fika laha hi lahlaka mhani wa hina namuntlha. Xa vunharhu ni ta rhanga na ku khensa eka vini va nhloko va ka Mathebula loko hi karhi hi tirha ntirho lowuwani a hi zangi hi tlokolanini hi fambisile ntirho wu ze wu fika namuntlha wu famba kahle. Ni ta rhandza ku khensa na vayimeri va vakokwani hinkwavo ivi ni ta khensa na vamakhelwani va ka Mbhiza na miti leyin'wani leyi a mi karhi mi languta mhani vusiku na nhlikani tanihileswi mi swi twile leswaku a ku ri munhu loyi a ti karhatekela kusuka malembe ya 8 le ndzhaku. Ha mi khensa swinene ivi hi ta khensa na vanghana lava va kombiseke vunghana bya vona kusukela laha mhani a va ha ri kahle na loko va karhi va twa ku vava va karhi va va seketela hi tindlela tin'wana na tin'wana. Ivi hi ta khensa ni ka vatukulu lava va kombeke rirhandzu eka kokwani loko va karhi va twa ku vava va karhi va va seketela hi tindlela tin'wana na tin'wana. Ivi ni ta khensa eka vamakwavo va vona lava va kombeke nseketelo wukulu exikarhi ka vuvabyi lebyi a va ri ka byona hi ku va pfuxela masiku hinkwawo. Ni nga rivali na ku khensa va sosayiti ya Vakwaliva lava va hi pfuneke hi ku hi tekela mhani siku swi nga humelela hi rona ku fika namuntlha loko hi ta va veka endlwini ya vona yo hetisela. Ivi hi ta khensa na ma-German lava va koteke ku hi akela muti lowuwani. Loko a ku nga ri vona no a hi nga ta swi kota hina va ka Mathe. Ha khensa swinene. Ni nga rivali ku khensa vanhu hinkwavo lava va hlupheke ku va va ta hi seketela. Sweswiwani ni ta nyika ntirho eka lava nga ta mi tivisa switiviso swa madyele loko hi fika ekaya. Inkomu. Inkomo na khensa wa mina ntirho wu olove swinene wo lava tindleve ta n'wina mi ni yingisela. Loko hi ta fika ekaya hi ya hlamba mavoko hi ta endlisa leswi. Eka main tent la ntirho a wu khomiwa kona hi ta langutela vanhu lava va ya dya kona, ti-colleagues and friends. Ni vulavula hi vanghana na vatirhikuloni va vana va ndyangu luwa vo huma Joni, Mpumalanga, kwini, ti-colleagues mi komberiwa aka main tent. Aka main tent nakambe ku ta va ku ri na vafundhisi na va vukosi. Number 2, ni vulavula hi tent ro sungula ro basa. Loko hi nghena hi gate ku na tende ro sungula ro basa. Kona ku ta va na va kereke na vakon'wani va ta va va kha va dya eka tende leriya ro sungula loko hi nghena hi gate. Eka tende ra vumbirhi, second tent ro basa futhi, loko hi nghena hi gate, matende lama ni vulavulaka hi wona ya le ximatsini, ku ta va ku ri na vatukulu, vakon'wani na vamaseve. Number 4, a garachi ku ta va ku ri na vandyangu. Number 5, a gedeni tiko vatiko vaakatiko va ta va va kha va kuma swakudya kona. Number 6, ma-German lava nga tirha ngopfu. Mina ni va hlonipha ngopfu vanhu lava, hi vo va tirhaka ku tlula vanhu hinkwavo. A hi fanele hi va hluvulela xidloko. Va ta va va ri tlhelo ka garage, a tlhelo ka garage ni pfumela va ta mi komba ku swakudya swa n'wina hi leswi kwala tlhelo ka garage. Number 7, va society lava nga hi pfuna ku endla ntirho loku wu humelela va ta va va ri andyangu. Ni pfumela ku mi ni twe mi ni twisisa. No repeat. Okay, a va kha va ni tsundzuxa ku loko ni ku atendeni kwinikwini swakudya swa fana swi huma aka poto rin'we. Mi nga ze mi ku hey leswiya swa vakon'wani kumbe swi na swin'wana hayi swa fana swakudya hinkwaswo swa fana. Kwala mi nga ta va mi ri kona swakudya swi ta va swi kha swi fana. Inkomu. Dikhutsana di tla tsoga di tsamaya. Difeng marobalo. Lowu hi nga ka wona sweswi ku ta va nkarhi wa mfundhisi wa ku pfala. Lava va ta sala va qhuveka na ntirho wa vona. Hi kombela mfundhisi mi pfala ntirho i nkarhi wa n'wina. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na hina. Mina ni telani hi xiyimo xa vufundhisi. N'we maxaka va bava va yini va hawa sweswi ni te hi xa vufundhisi ni mbale xidloko xa vufundhisi. Mi nga vileli loko ni nga xeweti munhu laha ta xewetana le. A hi tsipeni hinkwerhu. We hosi hi komberile loko wa ha sungula ntirho lowu leswaku Xikwembu hi nge wu koti loko wena nga ri kona. Hi khensa ku tivonakarisa ka wena Xikwembu xa tintswalo eka ntirho lowu. Hi khensa ku rhangeriwa hi wena u hi hletela Xikwembu xa tintswalo u hi vumba hi va xilo xin'we. Hi tirha ntirho lowu Xikwembu xa tintswalo hi rhangeriwe hi wena hi moya wun'we. Xikwembu xa tintswalo loko wa ha ta famba laha ri hosi ya matimba hi rhangele etindhawini ta ku hambanahambana ni le tindhawini ta le kule ni le kusuhani. Mhaka yikulukumba eka hina i ku khensa Xikwembu xa tintswalo. Tintswalo ta wena hosi ya matimba a ti dzuneke vanhu va kota ku tiva leswaku u Xikwembu wena hosi ya matimba u tsandze hi nchumu. Hi khensa leswi hi tshembile tintswalo ni rirhandzu hi vito ra n'wana wa wena Yesu Kreste. Amen.